ma tahaksin teile rääkida... Siin olen praegu kuss. Mina tahaksin teile rääkida, et mina lähen nüüd meie mehega mööda Eestimaad omale uut meest otsima. Ja mitte päris uut, ära seda vahele, vaid asendusmeest, sest minu valdur on kogu aeg missioonil. Ja mina olen sellel seisukohal, et kandideerida võiksid peaaegu kõik täiskasvanud Eesti mehed ainult ühel tingimusel, et nad ei... Et mees ei oleks jobu! Nagu valdur teinekord siin mõnikord on. Noh, sul mõni uus laul ka on või? On kaks! Kaks uut!